Ӗҫченсен 86 проценчӗ коронавирусран прививка тунӑ. Раҫҫей Перекет банкӗ чирпе кӗрешме ҫапла майпа хӑй тӳпине хывнӑ. Ӗҫлекенсене меллӗ пултӑр тесе тухтӑрсене банка чӗннӗ. Банк ӗҫченӗн пӗрмай ҫынсемпе хутшӑнма тивет. Ҫавӑнпа та Сергей Ивановӑн коронавирусран прививка тӑвасси пирки иккӗленӳ пулман. Пушӑ вӑхӑт тупайманнипе ҫеҫ больницӑна ҫитеймен. Ҫавӑнпа та ӗҫ вырӑннех медицина ӗҫченӗсем килсен чиртен сыхланма пӗрремӗш утӑм тунӑ. Пӗрремӗш прививкӑна эп уйӑх каялла турӑм. Халь иккӗмӗш прививкӑна тӑватӑп. Спутник V. Прививка тӑвас умӗн тухтӑрсем ӳт температурине, юн пусӑмне, ҫын хӑйне мӗнле туйнине тӗрӗслеҫҫӗ. Ку йӗрке прививка пункчӗ кирек ӑҫта вырнаҫсан та улшӑнмасть. Вакцина хыҫҫӑн хама лайӑх туятӑп. Енчен те ӗҫлекенсем вакцина тунӑ хыҫҫӑн хӑйсене япӑх туйсан, вӗсене кану кунӗ е дистанци мелӗпе ӗҫлеме май параҫҫӗ. Эпӗ клиентсемпе ӗҫлетӗп, ҫавӑнпа маншӑн питӗ паха вакцина туни. Раҫҫей Перекет банкӗн ертӳҫисем те, ӗҫченӗсем те тухтӑрсен чӗнӗвне шута илнӗ. Халӑхӑн 60 проценчӗ прививка тусан ҫеҫ пӗрлехи иммунитет пулӗ. Ӑна йӗркелеме вара кашнин хӑйӗн ҫывӑх ҫыннисем, пӗрле ӗҫлекенсем умӗнче яваплӑх пуррине туймалла. Селеста Иванова, Ольга Артемьева, Григорий Кривошеин.